Wel, heddi, i fi'n cerdded yn olion traed un o gymeriadau hanesyddol enwoca Cymru, sef Twm Siôn Cati, ac i ni, wrth gwrs, fel Cymru, yn hen gyfarwydd ac anturiaethau Twm. Nawr, mae'r llwybr yn dechrau yn Sir Gâr, wrth gwrs, ddim yn bell o Lanymddyfri. A chi'n gwybod be? I fi'n dechrau teimlo presenoldeb Twm i hun yn barod. Ta beth, bant yn. Mae'r daith yn mynd â ni trwy gwarchodfa RSPB yn Rhandir Mwyn, a mae hon yn sicr yn berffaith i rywun sy'n caru natur. Ar y rhan yma o'r daith, mae cerdded ar y llwybr pren wedi adeiladu'n arbennig dros tir cors yn hawdd ar gyfer cerddwyr o bob oedran a phob safon. Cadwch lygad mas ar gyfer adar amrywiol, gan gynnwys y ceirill coch a phebydd y traeth, ac os wnewch chi gerdded yng nghanol clychau'r gog, wel, mae hon yn daith gerdded gofiadwy ac ysbrydoliaethus. A dyw ysbryd Twm Siôn Cati ddim yn bell i ffwrdd o gwbl. Ganwyd Twm Siôn Cati yn agos i Dregaron, a ddaeth yn leidr pen ffordd, yn ôl y sôn yn dwyn oddi wrth y cyfoethog ac yn rhoi i'r tlawd, a bu'n cuddio sawl gwaith yn y coed yma oddi wrth i brif felin, Siryf Caerfyrddin. Wrth gerdded, mae'r llwybr yn dod yn fwy llithrig o dan draed a rhywfaint yn anoddach, yn serth ar brydiau hefyd, ac yn codi ochr yn ochr â'r afon Tywi. I fi wneud y ffordd tuag at cuddfan Twm, yn nwfn yn y llethrau uwch ben y ceunant, a mae dod o hyd i'r cuddfan yn ddigon anodd hyd heddiw. A i fi'n gobeithio dysgu mwy oddi wrth rhywun sy'n gwybod y cyfan am y cymeriad arbennig yma, a mae fe'n disgwyl amdana i lan fyna yn yr ogof. Fi'n siŵr nes i weld rhywun yn gwisgo clogyn y mwgwd munud yn ôl. O. Mae'r dringad yn un serth ar lethrau Dinas Hill gyda'r afon Tywi yn rhuo'n uchel oddi tano. Nawr, falle fe raid i chi fynd ar eich pedwar wrth fynd mewn i'r ogof, ond mae hanesydd lleol Dafydd Morgan yn barod i roi help llaw i fi. Dafydd, shwmae mynd? Shwmae Chris. Shwt wyt ti? Croeso. Wel, diolch yn fawr, mae'n gweithio fi, mae ti yw'r arbenigwr am Twm Siôn Cati, gweithio fi beth yw pwysigrwydd yr ogof yma? Wel, dyma ogof Twm Siôn Cati yn Sir Gyfyrddin ger Llanymddyfri, a fan hyn bydde Twm Siôn Cati'n dod i guddio. Llawer o sôn amdano fel lleidr pen ffordd a chwaraewr triciau, felly lle gwell na dod i rywle anghysbell fel hyn yng nghanol unman i guddio. Fi'n darllen pob fath o bethau amrywiol am y cymeriad 'ma, ond Ti'n yn dy farn di, shwt fath o foi oedd e? Wel, oedd e'n berson go iawn. Gafodd ei eni yn Nhregaron yn 1530 a buodd e farw yn 1609. Mae 'na sôn amdano fe'n priodi merch lleol, merch Ystrad Ffin fan hyn, ac yn ei phriodi hi yn 77 oed ar ôl iddi hi golli gŵr. Felly mae pwysigrwydd yr ogof i Ystrad Ffin a Llanymddyfri yn yn rhan o hanes erbyn hyn. Ie, ond mae'r ogof yn amlwg yr ardal 'ma yn bwysig dros ben i Sir Gâr, nag yw e, fel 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 sir, nag yw e? Yn bendant, mae'r golygfeydd yma'n wych, mae'r mae'r afonydd, mae'r ceunentydd, yym mae'r coedwig a'r a'r blode sy'n tyfu yma, a'r bywyd gwyllt. Fe welwch chi Bronwen y Dŵr, Dipper, Reit. yy o o bryd i'w gilydd, a fe welwch chi Gnocell y Coed, neu clywch chi hi gynta, ac yy Ar draws y gwanwyn fe glywch chi hefyd y gwcw a mae'r gog nawr yn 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 canu yn yr ardal. Wel, 'y ni'n mynd i gerdded ar gweddill y llwybr fan nôl i'r maes parcio, falle glywai'r gwcw. Diolch yn fawr ti, falle wnawn ni weld ti o gwmpas 'to. Galwa 'to! Ei, diolch i ti! Hwyl! Mae'n beth da i wneud a wnewch chi ddim ddyfaru wneud yr ymdrech i ymweld â chuddfan un o gymeriadau mwya Cymru. Dim ond i chi gofio blygu'ch pen wrth gwrs. Ta beth, mae gweddill y daith yn mynd drwy'r warchodfa ac yn haws. Mae llwybr yn un lletach ac un gyndarnach, a byddwch chi'n cerdded o dan canopi o goed enfawr ac yn mwynhau clychau'r gog unwaith eto. Fe wnaeth anturiaethau Twm ennill cryn dipyn o enwogrwydd iddo fel lleidr pen ffordd, ond yn hwyrach yn ei fywyd, diogelwyd enw da iddo fel perchennog tir, bardd ac hanesydd. Cynlluniwyd nifer o lwybrau cerdded yn yr ardal fel teyrnged iddo a chynhaliwyd Diwrnod Rhyngwladol Twm Siôn Cati yn flynyddol, gyda gwobr gymunedol yn mynd i ddisgybl Ysgol Gynradd Tregaron bob blwyddyn am gyflawni gymwynas da. Felly ewch i safle we Darganfod Sir Gâr am fwy o wybodaeth am y daith gerdded wych hon. Felly mwynhewch y cerdded ac edrychwch mas am y lleidr pen ffordd ei hun, Twm Siôn Cati.